mjenje Boha Wótca a Syna a Ducha Swjateho. Knjez budź z wami wšitkimi. Chrystus je z mortwych stanył, lubi bratřa, lube sotry, to wozjewjamy w tutych jutrownych dnjach. Smy napjelnjeni z jutrowneje nadźije, tež hdyž nas znajmjeńša mi nětko tón hłós kus pobrachuje. Prošmy na spočatku tuteje Božeje mšě Boha, zo by wón nam wodał našu winu a zo by so wón nam smilował. Knježe Jězuso Chrystuso, ty sy tu nětko mjez nami. Knježe, smil so, Knježe, smil so, Knježe, smil so nad nami. Knježe, smil so, Knježe, smil so, Knježe, smil so nad nami. Jězuso Chrystuso, ty sy z nami po puću, kaž tehdy z wučomnikami do Emausa. Chryšće, smil so, Chryšće, smil so, Chryšće, smil so nad nami. Chryšće, smil so, Chryšće, smil so, Chryšće, smil so nad nami. Knježe Jězuso Chrystuso, ty pokazaš nam, kak Bóh nam čłowjekam je. Knježe, smil so, Knježe, smil so, Knježe, smil so nad nami. Knježe, smil so, Knježe, smil so, Knježe, smil so nad nami. Bóh wšehomócny Wótc, smil so nad nami a spušćiwši nam hrěchi dowjedź nas do wěčneho žiwjenja. Modlmy so. Božo žiwjenja, stajnje znowa powołaš ludźi do zhromadźenstwa swojeje cyrkwje. Prosymy će za wšitkich wukřenych. Daj, zo bychu we wěrje wutrali a swojej křćeńcy swěrni wostali. Wo to prosymy přez našeho Knjeza a Zbóžnika Jězusa Chrystusa, twojeho Syna, kiž je z tobu žiwy a kraluje, Bóh wěki na wěki. Słyšimy čitanje z Japoštołskich skutkow. Swjatkowničku wustupi Pětr z 11 před Židow a swój hłós pozběhnywši porěča k nim: Mužojo židowscy a wšitcy wobydlerjo Jeruzalema, tole dajće sej prajić a słyšće moje słowa. Jezus Nazaretski bě muž, wot Boha wobswědčeny mjez wami z mócnymi skutkami, dźiwami a znamjenjemi, kotrež je Bóh přez njeho mjez wami skutkował, kaž sami wěsće. Toho po postajenej Božej radźe a předswědomosći wam podateho sće přez ruce bjezbóžnikow křižowali a zmorili. Ale Bóh je jeho zbudźił, bolostne suki smjerće rozwjazawši, bě dźe njemóžne, zo by móc smjerće jeho dodźeržała. Přetož Dawid praji wo nim: Widźach Knjeza stajnje před sobu, wón dźe je při mojej prawicy, zo bych njekabłał. Tohodla wjeseli so moja wutroba, raduje so mój jazyk a tež moje ćěło wotpočnje w nadźiji, dokelž njewostajiš moju dušu w podzemju, ani njedopušćiš, zo by twój swjaty tłaća nazhonił. Woznamjenił sy mi puće žiwjenja a napjelniš mje z radosću před swojim wobličom. Lubi bratřa, směm drje wotewrjenje k wam rěčeć wo patriarchu Dawidźe. Wón je wumrěł a był pochowany, a jeho row je mjez nami hač do dźensnišeho dnja. Dokelž pak bě wón profet a wědźeše, zo je Bóh jemu z přisahu slubił, zo budźe jedyn z płodu jeho lěčbow sedźeć na jeho trónje, je do přichoda hladajo prajił, zo stanje Chrystus z rowa, zo njewostanje ani w podzemju, zo ani njedožiwi tłaća. Toho Jezusa je Bóh zbudźił. My wšitcy smy swědcy toho. Potom powyši jeho Boža prawica a wón dósta wot Wótca slubjene Ducha Swjateho. Toho wón wuliny, kaž wy nětko widźiće a słyšiće. Słyšeli smy słowo Bože. Wyskajće Knjezej, wšitke kraje, spiwajće jemu, aleluja. Wyskajće Knjezej, wšitke kraje, spiwajće jemu, aleluja. Hłójće a hlejće Bože skutki, trašate skutki je wón sčinił. Swój lud přewjedźe přez Čerwjene morjo. Sławće našeho Boha a wozjewiće jeho chwalbu. Wyskajće Knjezej, wšitke kraje, spiwajće jemu, aleluja. Haj, ty sy nas spytował, Božo, kaž so slěbro škrěje. Dosyće nas do wěc, ćežkim bremjom nas poćežił. Kročili smy přez woheń a wodu, ale ty sy nas wokřał a nas dowjedł do swobody. Wyskajće Knjezej, wšitke kraje, spiwajće jemu, aleluja. Čitanje z prěnjeho lista swjateho apoštoła Pawoła Korinćanam. Bratřa a sotry, wukładu wam dobre poselstwo, kotrež sym wam připowědał. Sće je přijěli a stejiće w nim krući. Z nim tež budźeće zbóžni, jeli zo budźeće je tajke dźeržeć, kajkež sym wam prědował. Hewak dźe byšće podarmo wěru přijěli. Předewšěm sym wam podał, štož sym tež sam dóstał. Mjenujcy, zo je Chrystus wumrěł za naše hrěchi, kaž bě wěsćene, zo bu pochowany a zo je po pismje z mortwych stanył na třeći dźeń, zo je so zjewił Pětrej a potom 12. Potom je so zjewił wjace hač 500 bratrow nadobo. Wjetšina z nich je hišće žiwa, někotři su hižo wumrěli. Dale je so zjewił Jakubej, potom wšěm japoštołam. Naposlěd ze wšěch kaž nječasnemu porodej je so zjewił tež mi. A sym to nětko ja, abo su to woni? Tak my prědujemy a tak sće wy k wěrje dóšli. Słyšeli smy słowo Bože. Aleluja, aleluja, aleluja. Njehorješe so namaj wutroba, jako po puću z namaj rěčeše a namaj pisma wukładowaše. Knjez budź z wami. Słowa swjateho sćenja po Mateju. Po tym, zo běštej žonje poselstwo wo zrowastanjenju zhoniłoj, wopušćištej zatrašenej a so wulce radujo spěšnje row a chwataštej to wučomnikam wozjewić. Ale Jezus zetka jej a rjekny: Budźtej postrowjeni. Wonej přistupištej, wobještej jeho noze a pokłoništej so jemu. Tu jimaj rjekny: Njebojtej so. Dźitej a wozjewjetej mojim bratram, njech do Galileje woteńdu, tam mje wohladaja. Hdyž běštej wonej wotešłoj, přińdźechu někotři ze stražnikow do města a powědachu wyšim měšnikam wšo, štož by so stało. Ći zeńdźechu so ze staršimi a po wuradźowanju dachu wojakam wjele pjenjez prajo: Prajće: Jeho wučomnicy su w nocy přišli, a hdyž my spachmy, su jeho pokradnyli. A jeli bohot wo tym zhoni, to jemu narěčimy, zo móže bjez starosće žiwy być. A pjenjezy wzawši, činichu tak, kaž běchu wučeni. A tuta powěsć so mjez Židami roznošuje hač na dźensniši dźeń. Dobre poselstwo našeho Zbóžnika Jezusa Chrystusa. Hnydom na spočatku mojeje duchowneje słužby wopytach prawidłownje stareho serbskeho muža. Wón běše horliwy a přeswědčeny křižer. Jónu mi praješe: Knježe kapłano, kajke wjeselo, zo mje kóždy měsac doma ze swjatej eucharistiju wopytaće. Dźensa pak dyrbju wam něšto rjec. Ja čuju, kak dźeń a bóle moje ćělne mocy pozhubja. Myslu sej, zo měł so na smjerć přihotować. A tohodla prošu was dźensa, wo posledne swjate sakramenty. Ja bych prawdu prajić wočakowach tutu próstwu stareho muža. A tuž swjećachmoj zhromadnje a pomodlichmoj so. Potom so, kaž přeco, z mužom do rozmołwy podach a woprašach so jeho, kak nětko swój wosobinski posledni puć žiwjenja kroči a hač so smjerći njeboji. Stary serbski křižer z dowěru a nadźiju mi jasnje praji: Wy, knježe kapłano, wěsće, zo sym horliwy křižer. Wjele lět sym poselstwo zrowastanjeneho Knjeza wozjewjał. Hdyž wokomik mojeje smjerće přińdźe, to wěrju kruće, zo zasłyšu křižerjo spěwajo kěrloš: Haleluja, zwóńće zwony. Klepot kopytow koni a jutrowne zwony našeje wosady zdaloka zasłyšawši mje přewodźeja do jutrowneho zrowastanjenja k wěčnemu žiwjenju. Smjerće so njeboju. Skerje so wjeselu, zo směm so znowa přizamknyć kěrlošej jutrowneje radosće, kotrež mi wutrobu nuje. Lubi wosadni, w jutrowneje radosći. Křižerjo su nam wčera wozjewjeli poselstwo zrowastanjeneho Chrystusa, zo bychmy, kaž stary serbski muž, swoju wěru napjelnjeli z nadźiju, zo na kóncu žiwjenja njeknježi zrudoba, strach a smjerć, ale zo knježi radosć, swoboda a lubosć. Tute poselstwo wozjewjejo mamy swědčić ze swojim křesćanskim žiwjenjom. Kak to činimy? Na přikład, hdyž pomocy potrěbnych ludźi přewodźamy a jim w nuzy bliscy smy a nuzu z nimi dźělimy. Dokelž smy my přitomni, wotewrjemy jim přistup k wěrje, z tym, zo Bóh jich runje tež we wosobinskeje nuzy njewopušći. Potajkim, hdyžkuli my ludźom w nuzy pomhamy a z nimi wutrajimy, wobswědčimy našu wěru do zrowastanjeneho. A husto to tež woznamjenja, zo nazhonjamy my, kak bu naša wěra skrućena. Dokelž nam pomoc potrěbny zjewi, kak kruće so wón nad jutrowneje nadźije kruće dźerži. Stary serbski křižer bě mi k tomu wěsćacy přikład. Jezusa Chrystusa, zrowastanjeneho Knjeza, prosymy z našimi próstwami. Jezuso, ty sy chlěb žiwjenja. Podaj so ludźom, kotřiž pod partnerskim a swójbnym dźělenjom ćerpja. Njech poda so ludźom, kotřiž za swoje žiwjenje žadyn wonkowny a nutřkowny pokork njenamakaja. Podaj jón ludźom, kotřiž chcedźa puć wujednanja a měra hić. Prosymy će, wusłyš nas. Jezuso, ty sy chlěb žiwjenja. Podaj głódnym, žarowacym, jatym a mrějacym chlěb, zo bychu móc namakali, na swojim ćerpjenju so nic rozłamać. Prosymy će, wusłyš nas. Jezuso, ty sy chlěb žiwjenja. Podaj jón dźěćom, kiž na dróze žiwi su a žane doma nimaja. Podaj so jatym, kotřiž pod kriwdowanjom mócnych ćerpja. Podaj jón ćěkańcam, kiž w cuzbje nowu domiznu namakać chcedźa. Prosymy će, wusłyš nas. Jezuso, ty sy chlěb žiwjenja. Podaj chorym, wotwisnym, chibnym a wosamoćenym twój chlěb, zo njebychu na žiwjenju zadwělowali a nowu žiwjensku zmužitosć dóstali. Prosymy će, wusłyš nas. Jezuso, ty sy chlěb žiwjenja. Podaj jón młodym ludźom, kotřiž na pući su sebje zeznać. Podaj chlěb staršim, kotřiž swoje dźěći na puću žiwjenja a wěry přewodźeć chcedźa. Prosymy će, wusłyš nas. Přetož ty, zrowastanjeny Knjez, dźeš puće našeho pytanja a žiwjenja sobu, za to so ći dźakujemy. Nětk a wěki na wěki. Amen. Módlmy so. Přijmi, Knježe, naše dary, přinošamy ći je za tych, kotřiž wuznawaja twoje mjeno a su přez swjatu křćeńcu nowe stworjenja. Daj jim dóńć do wěčneje zbóžnosće. Wo to prosymy přez Chrysta, našeho Knjeza. Knjez budź z wami. Pozběhńmy wutroby. Dźakujmy so Knjezej, našemu Bohu. Woprawdźe je hódne a sprawne, zdobne a spomožne, zo Tebje, Knježe, kóždy čas, wosebje pak nětko sławimy, hdyž bu zwoprowane naše jutrowne jehnjo, Jězus Chrystus. Wón dźe je prawe jehnjo, kotrež je zebrało hrěchi swěta. Ze swojej smjerću je našu smjerć zničił a z mortwych stanjewši je nam žiwjenje wobnowił. Tohodla wěska wšón swět w jutrownej radosći, ale tež njebjeske sylnosće a jandźelske mocy Tebi pěseń chwały spěwaja, wospjetujo bjez kónca. Woprawdźe swjaty sy, Knježe, žórło wšeje swjatosće. Tohodla přichadźamy před Twoje wobličo, swjećo zjednoćeni z cyłej cyrkwju róčny swjedźeń zmortwychstanjenja našeho Knjeza Jězu Chrysta. Přez njeho, kiž je k Twojej prawicy powyšeny, Će prosymy. Poswjeć tutej daraj z rosu swojeho Ducha, zo byštej nam byłoj ćěło a krej našeho Knjeza Jězu Chrysta. Prjedy hač so wón dobrowólnje ćerpjenju wuda, wza wón chlěb, dźakowaše so, łamaše a poda jón swojim wučomnikam, prajo: Wzmiće a jěsće wšitcy wotoho. To je moje ćěło, kotrež budźe za was podate. Tak tež wza wón po jědźi keluch, dźakowaše so zaso a poda jón swojim wučomnikam, prajo: Wzmiće a piće wšitcy z njeho. To je keluch noweho a wěčneho zakonja, moja krej, kotraž budźe za was a za mnohich přelata k wodawanju hrěchow. Čińće to na mnje spominajo. To je potajnstwo wěry. Wozjewjamy, Knježe, twoju smjerć a twoje wzmórtwychstanjenje, doniž ty přińdźeš. Spominajo tuž, swjaty Wótče, na jeho smjerć a zrowastanjenje, přinošamy ći chlěb žiwjenja a keluch wozbožnjenja. Dźakujemy so ći, zo sy nas powołał před tobu stać a ći słužić. A prosymy će pokornje, zhromadźuj nas, kotřiž wužiwamy Chrystusowe ćěło a krej, w Duchu Swjatym do jednoty. Spominaj, Knježe, na swoju cyrkej po wšej zemi rozbrojenu a wudospołni ju w lubosći, Hromadźe z našim bamžom Franciskusom, našim biskopom Heinrichom a ze wšěm duchownstwom. Spomni tež na tych, kotřiž su so tele jutrje z wody a Ducha Swjateho znowa narodźili a kotrymž sy wšě hrěchi wodał. Spomni tež na našich bratrow a naše sotry, kotřiž su wumrěli w nadźiji, zo z rowa stanu, a přijmi jich a wšitkich zemrětych do swětła swojeho wobliča. Smil so nad nami wšitkimi, prosymy će, spožč nam wěčne žiwjenje ze zbóžnej Boharodźićelku knježnu Mariju, ze swjatym Józefom, ze swjatymi apoštołami a wšěmi swjatymi, kotřiž so ći ze wšěch wěkow spodobaju, zo bychmy će chwalili a sławili přez twojeho Syna, Jězu Chrysta. Přez njeho, z nim a w nim dawa so ći, Božo, wšehomócny Wótče, w jednosći Ducha Swjateho, wša chwała, česć a hordoznosć, wěki na wěki. Po spomožnych přikazach a bójskim rozwučenju zwažimy sej spěwać. Wótče naš, swjeć so Twoje mjeno, přińdź Twoje kralestwo, stań so Twoja wola, kaž na njebju, tak na zemi. Wšědny chlěb naš daj nam dźens, wodaj nam naše winy, jako my tež wodawamy swojim winikam, a njewjedź nas do spytowanja, ale wumóž nas wot złeho. Wumóž nas, Knježe, wot wšeho złeho a daj miły pokoj našim dnjam. Smil so nad nami a pomhaj nam, zo bychmy wot hrěcha přeco swobodni a přede wšěm zamućenjom wěsći wočakowali zbóžnu nadźiju a přichad našeho Zbóžnika Jězu Chrysta. Přetož Twoje kralestwo a móc a krasnosć na wěki. Amen. Jutrje je Jězus swojich wučomnikow z postrowom pokoja zwjeselił. Tuž prosymy: Knježe Jězu Chrysće, dobyćerjo nad hrěchom a smjerću, njehladaj na naše hrěchi, ale na wěru swojeje cyrkwje. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiž sy žiwy a kraluješ wěki na wěki. Pokoj Knjeza budź stajnje z wami. Zdrowće so z postrowom pokoja. Hlejće, Jehnjo Bože, kotrež zběra hrěchi swěta. Spěwamy nětko ICL. Wšitcy móža rady sobu spěwać. Trjebamy za to naše ruce. Módlmy so. Knježe Božo, wobdarjeni z jutrownymi sakramentami prosymy će, daj, zo bychmy na puć wěčneho zboža so nastajiwši twojeje miłosće hódni wostali. Wo to prosymy přez Chrysta, našeho Knjeza. Amen. Zrowastanjeny Knježe Jezuso Chrystuso, daj našim zemrětym wěčny wotpočink. Njech wotpočuja w měrje. Knjez budź z wami. Njech was požohnuje a škita wšehomócny a trojedny Bóh, Wótc a Syn a Duch Swjaty. Dźiće w pokoju. Haleluja. Kralo na njebje, raduj so, aleluja. Zo ty, kotrehož su zabinoty, aleluja. Je plny, kaž je prajił, aleluja. Witajće wotomše. Wšě dźěći su nětko hišće přeprošeni, jow doprědka k křižu přińdź. Ja sej myslu, zo je jow něšto ležo wostało za was. Budź chwaleny Jezus Chrystus.